Maravilloso. Si los espantapájaros de Kansas fueran capaces de hacer esto, los cuervos se morirían de miedo. ¿De veras? Ajá. ¿Dónde está Kansas? Es donde vivo. Y me gustaría tanto volver que ahora voy en camino a la ciudad de Esmeralda para pedirle al mago de Oz que me ayude. ¿Dices que es un mago? Ujú. ¿Y crees que si fuera contigo ese mago podría darme un cerebro? No sé qué decir. Pero si no pudiera dártelo, no estarías peor de lo que estás ahora. Sí, tienes razón. Pero mejor no lo hagas. Hay una bruja molesta conmigo que puede darte dificultades. ¿Bruja? Yo no temo a las brujas. Yo no temo a nada. Oh, excepto a un fósforo. No te culpo por eso. Pero me enfrentaría a una caja de fósforos con tal de obtener un cerebro. Oye, no puedo causarte molestias porque no como nada. Y no pretenderé manejar las cosas porque no puedo pensar. Puedo acompañarte. Claro que puedes acompañarme. ¡Oh, bravo! ¡Vamos a ver al mago! Oye, no pareces empezar muy bien el camino. Lo intentaré. De veras, lo intentaré. ¿A Oz? A Oz.